Kätte on jõudnud reede, mis tähendab seda, et täna algab Unibet Open Maltal esimene B-päev ja õhtul jätkub ka esimene C-päev. Eilne päev kulges enamus Unibeti mängijatele väga meeleolukalt, käisime padelit mängimas, käisime katamaraaniga sõitmas ja õhtul lingotamas. Ja eilsest sai edasi Ilona Sibold, kes on Eesti pokkeri kommuuni üks säravamaid naisartiste, kes on ühtlasi ka kõigi pokkerisõprade suure sõbra onu Lauri abikaasa. Aga täna astuvab mängutulle teiste hulgas Uku Valner, Kasso Laasik, Andrei Zevakin, Robin Valting, Siim Silver Saluma ja paljud teised mängijad. Nii et hoidkem pöialt, hoidke pilk peaga meie kanalil. Me Maltal Kindredi kontoris, kus on siis Maria Casino, Otto Casino ja kõige tähtsam Unibet Openi kodu. On kätte jõudnud üks ekstreemne hetk meie reisi jooksul, kus on aeg maista maailma kõige paremat Maltal limonaadi. Esimene kord, nagu paljud asjadega, nagu armastusega, et esimene kord teeb haiget, aga teine kord on juba hea ja kolmas kord on juba imeline. See on nagu limonaad. Aga järel maitseb, kui võib mingi veidu. Ei ole kõige parem. Ei ole paha. Halbele ka. Halbele ka, see oli 50. Kinni, not recommend. Ei tea lihtsalt, kas mul läheb hästi või lähe, aga tundub, et okei vist. Ma mõtlesin, et mul on maks mingi tund aega, mis ma siin vastu pean. Tegelikult on juba solid pooldest tunde mängin ja tegelikult on väga hästi kõik. No ja lõppkokkuvõttes on ikkagi viies level just lõppemas, et sa oled kuuendasse levelisse jõumas, üle poole päevas saab läbi. See on ju päris okei, see on päris okei. The prize pool selle 271,000, see läheb mulle. Kuidas sul praegu mäng kulgenud on? Tead, mul on öelda kaks asja. Mõtlen, et päris pokkeri mängid kukuvad välja siin ja nad ei saa hakkama. Tuleb mees metsast, teab, mis sa teeb. Ja mul on kõvasti üle keskmise stacki hetkel, kui me vaatame ekraanile. See ekraanil on 40 000 ja mul on kena 41-42 000 chipi. Ja teiselt poolt tuleb seda asja nautida. Ja siis see on väga tähtis, sest vaadata siin, mis siin toimub. Vaata, kõik on hästi keskendunud ja vaadata seda korraldus siin. See tundub suurepärane. Sul on söögid, sul on kohvid, sul on kõik asjad, mis ole mees ja mänginud. Mulle väga meeldib. Kuidas sul kulgenud on praegu? No stabiilselt. Oled finaal lauas? Olen. Oled palju mängijad välja võtnud ise ka? Ei. Ja nüüd kavatsed seda tegema hakata, et ära võita turniir? Loomulikult. Ja kuidas sa seda teed? No lihtsalt hoolin, ega muud varianti siin ei ole. Tere Matti, ei taha siin tehmatada. Sina oled meie Road to Unibet Open Malta võitja Vindev ja show kaudu. Kas see ongi sinu strateegia tulla 8,5 tundi peale turniiri algus peale? Täna on see kujunes niimoodi, see ei olnud otsese strateegia. No jah siis. Ei! Straight! On või? No jah siis. See on aus. See räägi. Aha, hoidsena. Töö, Andrei! See oli fake. Kuidas sinul finaallauas istuda meeldib? Väga meeldib. Mulle ikka alati meeldib finaallauas istuda. Sa oled käinud väga paljudel välismaistel turniiridel, kodumaistel mänginud üüratul arvul naiste turniire. Kuidas sulle nende teistega võrreldes siin istuda meeldib? Ütleme nii, et kodus meeldib rohkem, koduste naistega meeldib rohkem istuda. Kas võõrad naised on kurjemad? Võõrad naised on ettearvamatumad. Mis juhtunud on vahepeal? Ei juhtunud midagi, kukkusin välja. Oli šans ja nagu hea spot ja floppasin kaks paagi ka. Aga ei pidanud vastu kõigeni. Salapärased on täna. Ma arvan, et nüüd ma olen... Okay. It's here. Come.